Lelo tiyamba ndi reminder kuti paja mbali ya chimwendo banda lero ikhala ikupita ku Supreme Court of Appeal kumene akalowe mukachipinda komata ndi mmodzi mwa majaji akuluakulu kumeneko, komanso ndekuti akumbali aboma akakambiraneko ziwiri zitatu. Kodi akakambirana zotani? Pajatu 2 days ago mbali ya chimwendo banda kudzera mwa malo yake anaganiza zonena kuti atenge nkhani ndikuyipititsa ku Supreme Court of Appeal, ku khoti lalikulu kwambiri, kukadandaula kumeneko konena kuti zomwe zikuchitika ku High Court sizowapindulira ndipo sizithandiza chimwendo banda. Komano khoti lalikulu la dziko lonse la Malawi akapanga chiganizo chonotino mwina make chithandiza chimwendo banda kutuluka ku Maula Prison. Okay, anatenga ndekuti chikalata chimene chimafotokoza kunena kuti iwo pamodzi ndi chimwendo banda akupempha khoti lalikulu la dziko lonse la Malawi kuti litulutse achimwendo banda pa belo, osatinso High Court yayi. Komano kuti izi zitheke ndekutino aku khoti lalikulu la dziko lonse la Malawi akuyenera akhasule remand warrant yomwe inaperekedwa ndi judge uja wa ku Magistrate Court ku Lilongwe kunena kutino achimwendo banda akakhale ku Maula Prison. Timafotokozabe kunena kutino warrant ija ndekuti apa ikukamba zotino chimwendo banda akhoza kukhala ku Maula kwa miyezi itatu 90 days pa remand imeneyi. Ndetu kundu kukhala ku Maula kuti movomerezeka malinga ndi kunena kutino chigamulo cha nkhani yake sanachilandire, komano akugamulidwa nomwe temporary kuti amusunge ku Maulako kufikira aku High Court, khoti lalikulu la ku Lilongwe, ndekutino atapangano mapulani awo onena kutino atsegule mlandu uja tsiku lonoti iwo achimwendo banda adzapite ku khoti limene lili. Zikakhala nkhani za mabelo ake mmene zakhala zikuyendera zimenezo ndeti kuzitsatira bwinobwino chifukwa tinakupatsani ma update onse mmene zakhalira, ndipo pakanali pano pa status inakalibe chimodzimodzi zondi mvula sanaperekebe chigamulo chake ndipo sanatumize email. Sitikudziwa zikuchitika ndi chani ku khoti la Lilongwe High Court, komano chomwe tikudziwa pano zonena kuti judge uja sanaperekebe email ija mpaka na pano. Ndekodi lero kukachitika zotani ku Supreme Court of Appeal? Kumenekotu amene akayigwira nkhani paja ndi Justice of Appeal Dorothy Nyakaunda Kamanga, ameneyoto waitana mbali zonse ziwiri kuti akakumane mukachipinda komata. I think mwina zikhoza kutheka kuti zikachitika chakumamawa komwe kuno chigawo chakumamawa osati masana. Mukachipinda komata kameneko akukamvano mbali zonse akamva mbali ya chimwendo banda ndekuti motsogozedwa ndi Jefferson Kadzipatike loya wake, komanso ndekuti mbali ya boma mwina achina Prescott Mwalipo ngati akakhala amenewo kapena paja uja dziko ndi anthu uja malo yake mwina ndi amene wako mbali ya boma, ndekuti akamvano mbali zonse ziwiri kwena kuti apapa nde mukufuna noti inu tikupaseni zotani. Akumbali ya chimwendo banda akukapempha kutino mtuluseni chimwendo banda pa belo, mlandu wake azayankhira koma ali ku nyumba osatinso akhale ku Maula Prison, chifukwa chonena kuti pali zina ndi zina zosokonekera zomweno sizinachitike bwino. Akuti ma irregularities eti panali ndekuti pena pake panathyoledwa kuchokera ku mbali ya khoti komanso mbali ya boma kuti sanamutchaje bwinobwino chimwendo banda facha zimenezo amutulutse pa belo. Osati kunena kuti akunsunga mosatsata malamulo, apa kunguti ma irregularities ndi kusatsata malamulo. I think izosiyana pamenepo. Kubwera ndekuti ambali ya boma ndikhulupirira akakhala akumenya defense yawo kuziteteza kuti yayi chimwendo banda apitirebe kukhala m'manja mwa polisi ndekuti ku Maula Prison, nawonso mwina akapereka zifukwa zawo sitikudziwa kapena zifukwa zake zomwe zizomala kuti yayi iyeyu ndi munthu odziwika bwino, iyeyu si wandale wamasewera, ali mphamvu akhoza kusokoneza maumbwani kunjako tikati mutulusa ameneyi kaya sitikudziwa. Komano pakanali pano ndekuti tizembekezera kuti zimenezo ndi zimene zikachitike kumeneko. Unfortunately nkati mwa chipinda chomata chimenechi tinakakonda tikanakhala ndi ma microphone ona kuti tikadzale mmenemo ndikumamvera kuti zochitika motani, koma palibe kuthekera kumeneko. Nde tizangolandira chigamulo
chimene tingasapasidwe ndi chigamulo kuna kuti zayenda motani, madebate ake amayenda motani. Pokhapokha amene anali mkati mwene momo maloya omwewo akakatuluka ndikumazafotokoza kuti yayi amakamba zotere ndifenso tinadzakamba zotere, anadzakamba zotere ifenso tikadzakamba zotere, tingadzangokupatsani ripoti limenelo. Koma kunena zono mmene zikakhalire mkatimo madebate onse zikakhalabe zovutirapo, koma tidzakupatsani at least chigamulo chimene chiperekedwe mmenemo kapena outcome yomwe ichoke mmenemomo, zotsatira za zokambirana mukachipinda komatako. Conclusion yo ndimene lidzakupatseni imeneyo ndesingakhale yobisika, idzakhale kubwera pambalambanda. Nde inutu mukhale pomwepo and remember kunena kuti tekhatu kupatsana update imene apatu ndi pachindeyindebe pankhani fankhani nde kufika pachindeyinde ndi pachindeyinde ponena kuti even update iyi sizakhala update noti mwina yachibwanabwana ndi update ndithu yayikulu fuati aliyense maso ake abakhale kumeneko. Kodi Dorothy Nyakaunda Kamanga apanga zachinyengo, kodi akasokoneza zinthu kumeneko, kodi ndofoka kapena tikaonanso mwina akupanga acting ngati mmene anapangira zondi mvula fa uyu ndi munthu amene sakutekeseka zondi mvula zomaito adabwisanso kunoti komatu ndetili ndi majaji right. Taona ku majaji koma uyu ndi zina uyu sakutekeseka amene kungoyima nji ali ngati uja Justice Chifundo Kachale mwamukumbukire uchanapanga handle chisankho cha 2020 uchi sanalirwa masewera atamno samagwerezeka mpaka na ndikhupa zoti kuti apange renew contract yake itatha ajambali ya boma la MCP anakanika for amazuzoti ni ntunda winaso kaya mwina. Komano uyuyu tatakuona zonde mvula si jaji wa masewera ndi mmodzi wa majaji amphamvu kwambiri otakayima pa chiganizo chawo amakhala ayima kufikira nde kuti mmene akuzonera iwo abeka judgment yawo osati kutengera kuti mwina mwake anthu akupereka pressure kunjako mutulutseni amene mukusunga musatsata malamulo ntulutseni iyayi anangoyima pomwepo and sitinamveso kuchokera kwa iyeyo kufikira nthawi imene azakhaledi. Now let's see kodi uku kukachoka zotani. Mwina mawu ndi awa ajaji a Dorothy Nyakaunda ndizoona amala ambiri maso ali kwa inu. Ife tikuyang'ana kwa inu kuti tione kuti kuti mukafike ponena kuti noyo musanduke justice of appeal akutero justice of appeal kumene koko nditode kuti ku Supreme Court kudutsa all the way kuchoka nde kuti ku Magistrate Court laling'ono lija wautali ukafika nde kuti court lali ku High Court ukachoka kumene kuti usankhidwa nde kuti judge lumeneko zochoka kumeneko ndikuzaka fika mpaka na nde kuti ku Supreme Court kuntunda kweni uko. Kodi munafika kumene koko malinga ndi kuti muli ndi zokwenerezani kumbali akagwidwa ntchitoyo tikanero zokwenerezani losana kuti mapepala ndi tuzowa muli nawo. Komano ngati uyuyu ndi judge I think ujaji wake usakwenirana akhale ku court ndi mmene agwirira ntchitoyo atete kamusiyeni ku court lalikulu kwambiri kufunikira anthu ngati amenewa ndi anthu ofunikira. Kodi nde kuti munakafika motero kapena mwina mwake munakafika mongo pondapondaso yapo ndi apo kapena ena ake anasewera chani ndeti khatu kuona lero fa mphamvu zanuzo zooneka lero kuti mphamvu zanuzo muzigwiritsa ntchito motani nde masobe akhala ali kumeneko ife tikuyang'ana kuti kutuluka zotani kumeneko. Either way kaya mukapanga rule in favor of mbali ya chimwendo kapena mukapanga rule in favor of mbali ya kuboma ma-arguments anu zifukwa zanu zimene mudzikapereka ndi zomwe zidzapangitse kuti ngati mbali yanuyo imveke kapena isamveke. Komano maso nde ali kumeneko and nawerenga comment ina yake ntaulutsa nkhani koyamba noti kupita kumeneko nkhani wina anana kuti komatu kumeneko kuti inu ajeni Anyakaunda musapange zonena kuti mutipyetse mtima ya wina magamba musatipyetse mtima ya mupange zonena kuti kumeneko chigamulo chake chikhale chigamulo chabwino. I think ife tingoyima ponena yonje pekani chigamulo chomwe chingatsate malamulo kuti malamulo akuti bwanji mukapanga consider mbali zonse malamulo akuti bwanji otherwise this is mind a ball akatenga warrant mbali ya uku atenga warrant kati tinaona ku situation imene kutenga warrant ku court lomwelo
jaji wina akubwera akudzafufuta olandija. Tinaonanso ndi kuti mmoja pa kesi ya Chitchola Banda komanso chakwera kuti akapange kasetchedwa kunyumba kwawo kucha. Tinaona zochitika zino ngati ziwezi zimakhala zinthu zosakhala bwino nomata ndapa kuti majaji okhaokha kukhulanaso ba. So let's see kuti mutipasa zotani kumeneko. Ife ndi maso athu ali kumeneko ndithu kuyang'ana kwa inuyo kuti mutulusa zotani akuti